Le but de cet exercice est d'étudier une suite récurrente définie par une fonction continue et dérivable sur l'intervalle où il est défini. En plus, la fonction contient la fonction exponentielle. La première question de l'exercice, la question petit a, étudier les variations de la fonction f. Je vous rappelle l'expression de la fonction. La fonction est définie sur l'intervalle 0 plus l'infini 0 fermé. F de x est égal à x plus exponentielle moins x. Pour étudier les variations de la fonction f, je calcule la dérivée de la fonction f sur l'intervalle 0 plus l'infini. J'obtiens f' est égal à exponentielle x moins 1 sur exponentielle x. F' de x est égal à 0, équivalent à dire que exponentielle x moins 1 est égal à 0. Ceci donne x égale 0. Alors remarquez que le signe de f' de x est le signe de exponentielle x moins 1, car exponentielle x est un nombre qui est toujours positif. Et l'expression exponentielle x moins 1, elle est toujours positive sur l'intervalle 0 plus l'infini. Ce qui donne f' de x est un nombre qui est toujours positif. Donc je peux conclure que f est croissante sur l'intervalle 0 plus l'infini. La question petit b de la première question. Déterminer la limite de la fonction f en plus l'infini. Je calcule limite de f de x quand x tend vers plus l'infini. C'est égal à limite quand x tend vers plus l'infini de x plus exponentielle moins x. Or, lorsque x tend vers plus l'infini, exponentielle moins x tend vers 0. Et lorsque x tend vers plus l'infini, x tend vers plus l'infini. Donc, limite de f quand x tend vers plus l'infini est égal à plus l'infini. Je peux écrire enfin que limite quand x tend vers plus l'infini de f de x est égal à plus. La deuxième question, petit a. Démontrer que pour tout nombre réel x appartenant à l'intervalle moins 1 plus l'infini, logarithme de 1 plus x est inférieur ou égal à x. Alors pour cela, on considère la fonction g définie sur l'intervalle moins 1 plus l'infini moins 1 ouvert par g de x est égal à x moins ln de 1 plus x. Et on va étudier le sens de variation de la fonction g. Donc je calcule la dérivée g' de x. G' de x est égal à x sur 1 plus x. G' de x est égal à 0, équivalent à dire que x est égal à 0. Remarquez que le signe de g' de x est le signe de x, parce que 1 plus x est un nombre qui est toujours positif sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. Je dresse donc le tableau de variation de la fonction g. Voilà, remarquez ce que la fonction, elle descend à 0 sur l'intervalle moins 1, 0, et sur l'intervalle 0 plus l'infini, il monte, c'est-à-dire que 0, c'est la plus petite valeur de g.
Donc je peux écrire que g de x est un nombre qui est toujours positif sur l'intervalle moins 1 plus l'infini. G de x est un nombre qui est positif, ceci étant que x moins ln de 1 plus x, elle est supérieure ou est égale à 0. C'est l'expression de g de x. C'est équivalent à dire que ln de 1 plus x, elle est plus petit que x. Donc je peux conclure que pour tout x dans l'intervalle moins 1 plus l'infini, logarithme népérien de 1 plus x est inférieur ou égal à x. Dans la même question, on me demande de déduire que pour tout entier naturel n non nul, ln de n plus 1 est inférieur ou est égal ln de n plus 1 sur n. Alors, d'après la question précédente, pour tout x dans l'intervalle moins 1 plus l'infini, on a ln de 1 plus x est plus petit que x. J'applique cette inégalité pour x est égal à 1 sur n, qu'il est bien dans l'intervalle moins 1 plus l'infini. Alors, x est égal à 1 sur n, ceci me donne ln de 1 plus 1 sur n, elle est plus petit que 1 sur n. Voilà, je fais le calcul. ln de n plus 1 sur n, on peut l'écrire ln de n plus 1 moins ln de n, parce que n est un nombre réel non nul. Donc n il est supérieur ou est égal à 1. Même chose pour n plus 1. J'obtiens que ln de n plus 1 moins ln de n, elle est plus petit que 1 sur n. Je passe ln de l'autre côté et j'obtiens le résultat voulu ou bien cherché. Je peux conclure maintenant que pour tout n naturel non nul, ln de n plus 1 est inférieur ou égal à ln de n plus 1 sur n. Cette inégalité, on va la noter 1 parce qu'on aura besoin ultérieurement. La question B, toujours dans la première question, montrer que pour tout entier naturel n non nul, f de ln de n est égal à ln de n plus 1 sur n. Je vous rappelle l'expression de la fonction f de x est égal à x plus exponentielle moins x. J'applique pour x est égal à ln de n. Alors f de ln de n est égal à ln de n plus exponentielle moins ln. Remarquez une chose, ce que ln de n, elle appartient à l'intervalle 0 plus l'infini, parce que n est un entier non nul, donc n il est supérieur ou égal à 1, et par conséquent ln de n est un nombre qui est positif. Exponentielle moins ln, je peux l'écrire, c'est exponentielle ln de 1 sur n. Donc enfin, ceci me donne ln de n plus 1 sur n. Je sais que exponentielle logarithme népérien de x est égal à x. Tout f de ln de n est égal à ln de n plus 1 sur n. La question petit c, toujours dans la première question. Démontrer par récurrence que pour tout entier naturel n non nul, ln de n est plus petit que un. Je vous rappelle la définition de la suite un. Un plus 1 est égal à f
de un, qui est égal à un plus exponentielle moins un. Et en plus, un est égal à 1. On va faire une démonstration par récurrence. Donc, je commence par une vérification pour la première valeur de n qui est égale à 1. Alors, pour n égale à 1, on a un est égal à 1, ça c'est d'après la définition de la suite un. Et ln de n est égal à 0. Donc, on a bien ln de n, elle est plus petit que un, c'est-à-dire que 0 est plus petit que 1. Donc, l'inégalité est vraie pour n est égal à 1. Maintenant, on va supposer l'inégalité est vraie à l'ordre n. On va les démontrer à l'ordre n plus 1. L'inégalité étant vraie à l'ordre n, c'est-à-dire on a ln de n, elle est plus petit que un. Et n'oubliez pas que f est une fonction croissante comme on a montré dans la première question. Donc, si je fais f de ln de n ne sera plus petit que f de un. On a déjà fait le calcul de f de ln de n qui est égal à ln de n plus 1 sur n, il est plus petit que un plus 1 parce que un plus 1 est égal à f de un. Et en utilisant l'inégalité qu'on a montrée auparavant et qu'on a noté 1, ln de n plus 1, il est plus petit que ln de n plus 1 sur n. Ceci me donne que ln de n plus 1 est plus petit que un, parce que j'ai ici même expression. Je peux conclure maintenant que l'inégalité elle est vraie à l'ordre n plus 1. Maintenant, on va faire la conclusion. Pour tout entier naturel non nul, ln de n est inférieur ou égal à un. Cette inégalité, on va la noter 2 parce qu'on va l'utiliser ultérieurement. Dans la même question, on me demande de déduire la limite de la suite un. On vient de montrer que pour tout entier naturel n non nul, ln de n est plus petit que un. Alors remarquez que la limite quand n tend vers plus l'infini de ln de n est égale à plus l'infini. Donc si je passe à la limite dans cette inégalité, j'obtiens que limite quand n tend vers plus l'infini de un est égale à plus l'infini. Troisième question, petit a. Démontrer par récurrence que pour tout entier naturel n supérieur ou égal à 2, un il est inférieur ou égal à 1 plus 1 demi, etc. jusqu'à plus 1 sur n moins 1. On va faire une démonstration par récurrence. Je commence par une vérification pour la première valeur de n, c'est-à-dire n égale à 2. Pour n égale à 2, par définition, U2, c'est f de U1 est égal à U1 plus exponentielle moins U1 est égal à 1 plus exponentielle moins 1 parce que U1 est égal à 1. Est égal à 1 plus 1 sur E, que je peux écrire que c'est inférieur à 1 plus 1 demi. Ça, c'est parce que E, il est strictement supérieur à 2. E est à peu près égal à 2,7. Je peux dire donc que l'inégalité est vraie pour n égale 2.
Supposons maintenant que l'inégalité est vraie à l'ordre n, c'est-à-dire on a un est inférieur ou égal à 1 plus n demi, etc. jusqu'à 1 sur n moins 1. Alors démontrons cette inégalité à l'ordre n plus 1. Alors, un plus 1 qui est égal à f de un est égal à un plus exponentielle moins un. J'applique cette inégalité, ça me donne un plus 1 est inférieur à 1 plus 1 demi jusqu'à 1 sur n moins 1 plus exponentielle moins un. Alors, je vous rappelle l'inégalité 2 qu'on vient de démontrer par récurrence, que Ln de n est plus petit que un, et ceci pour tout n appartenant, pour tout n supérieur ou égal à 1. Alors, je vais passer à exponentielle moins un, parce que j'ai besoin ici de exponentielle moins un. Cette inégalité me donne que exponentielle moins ln est plus grand que exponentielle moins un, parce que l'inverse de la fonction exponentielle est une fonction qui est décroissante. Alors, exponentielle moins ln de n, comme on a vu auparavant, c'est égal à 1 sur n. Et j'ai ici exponentielle moins un. C'est-à-dire que exponentielle moins un est plus petit que 1 sur n. Plus petit que 1 sur n. Maintenant, je reprends cette inégalité. On a un plus 1, il est plus petit que 1 plus 1 demi jusqu'à 1 sur n moins 1 plus exponentielle moins n. Or, exponentielle moins n, il est plus petit que 1 sur n. Donc, ici, j'ai repris cette expression, et exponentielle moins n, il est inférieur ou égal à 1 sur n. Donc, je peux dire que l'inégalité est vraie à l'ordre n plus 1. Conclusion. Pour tout entier naturel supérieur ou égal à 2, un, il est inférieur ou égal à 1 plus 1 demi plus etc. jusqu'à 1 sur n moins 1. La question petit b. Démontrer que pour tout entier k supérieur ou égal à 2, on a 1 sur k est plus petit que l'intégrale de k moins 1 jusqu'à k de 1 sur x dx. Je commence par calculer l'intégrale de k moins 1 jusqu'à k de 1 sur x dx, une primitive de 1 sur x et ln dx. Ici, x est un nombre qui est positif parce que x est compris entre k-1 et k il est supérieur ou égal à 2. Donc, ceci est égal à ln de x pris entre les bornes k-1 et k. Alors, si je fais le calcul, ça me donne ln de k moins ln. K-1, c'est égal à ln de k sur k-1 que je peux écrire, c'est moins ln de 1 moins 1 sur k. Alors, je vous rappelle, on a déjà montré que pour tout x dans l'intervalle moins 1 plus l'infini, ln de 1 plus x est plus petit que x. J'applique cette inégalité pour x qui est égal à moins 1 sur k. Moins 1 sur k, elle appartient bien à l'intervalle moins 1 plus l'infini. J'applique
pour x est égal à moins 1 sur k, ça me donne ln de 1 moins 1 sur k, il est plus petit que moins 1 sur k. J'inverse, ça me donne moins ln de 1 moins 1 sur k, il est supérieur à 1 sur k. C'est la même expérience que j'ai ici. Donc, je peux écrire que 1 sur k, il est plus petit que l'intégrale de k-1 à k de 1 sur x dx. Dans la même question, on me demande de déduire que pour tout entier naturel n supérieur ou égal à 2, on a un est inférieur ou est égal à 1 plus ln de n moins 1. Alors, on vient de montrer par récurrence que n est inférieur ou est égal à 1 plus 1 demi jusqu'à 1 sur n moins 1. Et on a montré aussi que pour k supérieur ou égal à 2, 1 sur k est plus petit que l'intégrale de k moins 1 jusqu'à k de 1 sur x dx. Donc, je peux écrire que 1 plus 1 demi jusqu'à plus 1 sur moins 1, qui est égal à 1 plus somme de k à 2 jusqu'à n moins 1 de 1 sur k. Voilà, j'ai écrit ici cette notation de somme. C'est juste pour simplifier l'écriture. Donc 1 plus 1 demi jusqu'à 1 sur n moins 1. Alors je peux l'écrire, c'est 1 plus somme k égale à 2 jusqu'à n moins 1 de 1 sur k. Ça commence de 2 et on termine par n moins 1. Et 1 sur, c'est la somme de 1 sur k. Alors, d'après l'inégalité ici, je peux écrire que c'est inférieur ou est égal d'abord le 1 et après somme de k égale à 2 jusqu'à n moins 1 de l'intégrale de k moins 1 jusqu'à k de 1 sur x dx. Maintenant, je vais appliquer la relation de Charles pour les intégrales. Donc, c'est égal d'abord le 1 et ici somme. Somme l'intégrale, lorsque k est égal à 2, je trouve ici 1. Et enfin, dernière valeur, c'est k est égal à n-1. Donc, je peux l'écrire ici 1 plus l'intégrale de 1 jusqu'à n-1 de 1 sur x dx. Donc, c'est égal à 1. Je fais le calcul de cette intégrale qui est égal à log de x pris entre les bornes 1 sur n-1. Une primitive de 1 sur x, c'est ln dx. Donc, c'est égal à 1 plus ln de n moins 1, parce que ln de 1 est égal à 0. Alors, puisque un il est inférieur à cette expression, je peux dire maintenant que un il est inférieur ou égal à 1 plus ln de n moins 1. Cette inégalité, on va la noter 3, on va l'utiliser ultérieurement. La question petit c. Démontrer que la suite un sur ln de n supérieur ou égal à 2 converge vers 1. L'inégalité de, je sais que pour tout n supérieur ou est égal à 1, ln de n elle est inférieur ou égal à un. Et d'après l'inégalité de, un elle est plus petit que 1 plus ln de n moins 1. Donc je peux écrire que un il est compris entre ln de n et 1 plus ln de n moins 1. Et ceci pour tout n supérieur ou égal à 2. Je vais diviser par ln de n.
Ln de n pour n supérieur ou égal à 2, c'est un nombre qui est positif. Donc, si je divise par Ln de n, l'inégalité ne change pas. Alors ici, j'ai partagé, j'ai 1 sur Ln de n, Ln de n moins 1 sur Ln de n. Alors, puisqu'on va passer à la limite, je vais mettre ici n en facteur. Alors, si je mets n en facteur, ça me donne c'est égal à Ln de n plus Ln de 1 moins 1 sur Ln de n, qu'on peut écrire encore de la façon suivante. Un sur Ln de n est compris entre 1 sur Ln de n plus 1 plus Ln de 1 moins 1 sur Ln de n. Maintenant, je passe à la limite. Alors, si je passe à la limite, je trouve que limite de un sur Ln de n, d'abord ici j'ai 1, ici ça tend vers 0, j'ai ici 1, et ça tend vers 0 lorsqu'elle tend vers plus l'infini, et ça tend vers plus l'infini. 0 sur plus l'infini, c'est 0. Je trouve donc que limite quand n tend vers plus l'infini de I1 sur Ln de n est compris entre 1 et 1. C'est-à-dire, limite quand n tend vers plus l'infini de Un sur Ln de n est égal à 1. Ceci veut dire que lorsque n est assez grand, la valeur de n est proche de la valeur de Ln de n.